Järgmine päevakorrapunkt on Elva linna eelarve strateegia aastateks 2015-2018 ja palun Heiki Hansen. See on siis eelarve strateegia, millele siis teatavasti iga aasta tuleb juurde üks aasta, kuna ta peab kehtima 4 tulevast aastat. Ja ka sellel puhul siis on siia juurde liidetud üks aasta, kõik investeeringud ja tegevused, millega siin on arvestatud, tulenevad Elva linna arengukavast. Ja siis seda on korrigeeritud ka vastavalt tänasel päeval teada olevatele majandusprognoosidele. Paluks siis eelarve strateegia kinnitada. Mõnilikke küsimusi nimetatud päevakorra punkti kohta. Kas see tulumaksu laekumise tempo siin käinud või sestest ole? See 6% on siin on planeeritud kogu aeg ja siiamaani on laekunud. Ja kui praegu siin majandusprognoosi vaadata, siis ega siin tulevastes aastates väga süngemaid noite otseselt ei ennustata, nii et ei ole ka alust arvata, et ta ei peaks laekuma. Igal juhul vaatab, kui me volikogu selle dokumendile kinnitab, me esitame selle dokumendi rahandusministeeriumile ja kindlasti rahandusministeerium vaatab need tuluallikad üles, kas need on reaalsed ja annab oma hinnangu meie dokumendiseks või siin on väga palju lupid, kus igal juhul teakse meil märgust. Tegelikult, kui siin paril ütleme ka eelmine aasta oli juba pidutumine elanikkonna vähenemise osas, et kui üle-eelmine aasta elanikkonna vähenemine ka suhteliselt intensiivne, siis see aasta on hakkõppu seisuma veel praegu, kui ei oska öelda, et on selline ilmselge pidutumine, et see annab ka kindlasti oma mõju tulumaks laekumisele. Ja aga samas on 1% tulumaksu vähendamine, see peaks ju see puudutab riigieelarvet. Meie saame ikka oma 11,5. See kompenseeritakse oma valitsus. 53. Kui ta kompenseeritakse, siis jää siia. Meie saame ikkagi väiksem ikka. 11,53. Aga mul on meie küsimus, kui ta ei. Öelge, kui palju on siis siin meil linnavalitsuses neid miinimumpalkaga töötajad? Et kui nüüd miinimumpalk tõuseb, et kohe terve palkafond peab 5% tõusma. Samas kui ülejärgmiseks aastaks edaspidime, täpselt samuti planeerime, et 5% palka tõusub. Miinimumpalk. Aga siin on just järgmiseks aastaks 5% arvestates alampalka tõusub. Tähendab, 5% palgatõus on arvestatud kogu palgafondi ulatuses ja selle sees on arvestatud ka juba alampalgatõus. No seda siin nagu seletuses on alates 2016. aastas 5% palgatõus ja järgmiseks aastaks 2015 on planeeritud töötasu tõus 5% ulatuses arvestatud. On alampalga tõusuga. Ja selle sees on arvestatud alampalga tõusuga, teatavasti alampalga tõusuga rohkem kui 5%. Seda küll, aga kui palju neid töötajaid on? Ma ei osta teile praegu täpselt öelda, aga ma arvan, et koristajate miinimumpalk on paar 30 alampalgaga töötajad, ma pakun välja Elva linna palga. Nii, aga ülejäänud tõuseb 5%, aga nüüd, kellel on miinimumpalk, nendel tõuseb minust 350%. Sest et ma lugesin just, et üldine majanduskulude kasv on prognoositud. 2015 aastaks on planeeritud töötasude tõus 5%, arvestatud on alampalga tõusuga. Ja alates 2016. aastast on arvestatud iga aastase
palgatõusuga kuni 5%. Tähendab teistele töötajatele 2016. aastal. Aga järgmiseks aastaks on selge sõnastus arvestatud selle. On arvestatud 5% tõusuga ja selle kogu summa sees on arvestatud ka juba alampalga tõus. Siis paluks seda teksti. Aga ta on mina saan ainult võib-olla keegi veel loeks seda teksti ja ütleb, kuidas tema on saa. Jah, aga siin ongi ettepanek, et üks sõna panna vahel, et seal hulgas on arvestatud. Aga mul on pigem selle sama teema osas hoopiski põhimõtteline küsimus, et kui me siin tekstis nagu räägime selgelt umbes 5% tõusudest, kui me seda paperis vaatame personalikulude määrasid ja nende summalisi tõusudid, siis siit küll 5% välja ei tule. Et siin on tunduvalt väiksemad protsendid, kui neid tabeli numbreid vaadata, et kuidas see tegelikult on. Oskad sinna kommenteerida? Personali kulus ei ole arvestatud hetkel õpetajatel, kellel on täis suur osa personali kulus. Õpetajate valvatõusuga on arvestatud. Õpetajate valvatõus on hetkel planeeritud 15. aastasse, nii nagu ka tasandusfond on planeeritud 15. aasta asemel, nii on ka vahk. Kui nüüd tasandus on eraldus selgit, ja siis ka tegelikus eelarvas näiteks läheb need numbrid läheb õiteks. Aga strateegias ma ei ole ka neelikult õpetajad ei toetusmagi eraldis suuremana ega ka õpetajate valvanumbri suuremana. See tähendab seda, et siin selles tabelis ei ole siis õpetajaid sees. See ei ole õpetajad sees, aga nende valvanumbri sees. Seda ka tulnud, et on selline kogus omale väitsi. Okei, aga siis on selge, et siis tuleb ka seda tekstis kajastada, sest see võib siis... See on järgida täiesti täiesti. Õpetajad võib ka seda lukeda, kes iganes, et siis vajab see jah natukene. Ma arvan, et see on tekstis kuskil kajastatud. Ei ole. Ma lukesin seda teksti, kui on mitu korda mina seda küll välja lukenud. Palkade teemad... See peab siin kuskil põhitegevuse kulu teal olema, mina ka ei leidnud, aga võib-olla kuskil on siis. Põhimõtteliselt kuulud algab, kus korraks läheks tiivasi sõnastuse juurde tagasi, et see ettepanek või kaame kogu uuesel, et kaasa arvatud või mis on seal hulgas on arvestatud ja siis peaks olema 2015. aastast on arvestatud 5% palgatõusuga ja kusjuures esimesel aastal on seal hulgas arvestatud ka seda alampalgatõusu, vaid siis oleks aru saada. Aga siin on selgelt, et 5% palgatõus algab 2016. aastas. Seitsmendal leheküljel siin kõige alu peaks olema sõpetatud palga osa lahti kirjutatud. Kas valinikud on sellega päri, et see seal hulgas saaks kajastatud selles sõnastuses? Kas see on okei? Kui see sõnastus vanemalt, et aga siin on kiiras seda, et peegi ja koostamise juba arvestab õpetajate palga kuludel võimalik uute rakendamise skeemide. See on väga selge kiiras. See on üks kiiras. See on kaks kiiras. Siin tuleb juurde see sõna, et seal hulgas, siis on ta kõigil aru saada, et see 5% hulgas on... Tähendab, tegelikult seal on vahel koma ja seda on mõista ka ilma selle sealhulgas sõnata, aga kui seda soovitakse, siis see sealhulgas sõna võib seal vahel olla. Aga nüüd see teine küsimus, mis ütles, et õpetajate palgast mitte midagi ei räägita, siis tegelikult on siin selgelt öeldud see, mis Mati Kangur ette luges, strateegia koostamisel ei ole arvestatud õpetajate palgakulude võimaliku uute rahastamisskeemisega. Personali kulud on planeeritud toetusfondi 2014. aasta hariduskulude arvestuse alusel. No ma vaatan ka, et ka need kaks lauset jäsin tõepoolest ja kui neid lugeda, siis need on nii segased laused, kui see olla saab. Mida sellega tahetakse öelda, et ei ole arvestatud õpetajate palgatõusu ja võimalik uute rahastamise skeemidega, siis tuleks öelda selgis eesti keeles, et siin ei ole arvestatud õpetajate palgatõusu. Et kui nii me võetame palju, sest need kaks lauset annavad ikka kokku nii segased asja, et ma seda ei saa ruutada. Mina ei saa aru, mis selle mõte on näinud, et me ei õpeta. Ei, no üks asi, me räägime õpetajate palgatõusust, ei ole välistatud ka mingite muude palgamaksmise põhimõtete muutumine. Et terves eelarve strateegia kontekstis me peame nägema kogu seda komplekti. Ei, no mida enam vähem sõnaga. Ma
No, ma ei tea, mina isiklikult saan sellest aru, kui keegi ei saa aru, palun sõnastage ümber, et minul on üks kõik peale mõte samaks jääb. Eelmise aasta õpetajate palga tõus Eestis tuli välja ju lõpuks 26. märtsiks. Ja kuidas saab siis eelarve koostamise millegi aru? Ja ka sõnastuste polema siia. Jaa, valitikud, et selles mõttes muidugi praegu on hea nokkida mingite sõnastuste üle, et kui teil on ettepanekud, et palun tehke need hommikul või saame need sisse viia või küsimused, et siis ma saan vastata, et ega selles mõttes, kui te tulete voli koosolekule, siis on ju väga keeruline neid kõik parandus sisse viia. Olete materjalid kätte saanud, toote läbi, ühisteemistate ka linnaametnikule, kes on seal koostanud ja siis saate vastava ka vastuse ja kui on ka tarvis, siis tehakse ka parandused sisse. Oleme selles mõttes püüan olla korrektsed. Ma nagu jagan ka seda seisukoht, et sellest on nagu siin juttu ka olnud, et me lihtsalt see volikogu koosolek arutada, see ei ole midagi paha, aga täpselt need sõnastus ettepanekud, et meil materjalid tulevad koju, et me tuleme siia, siis me loeme ja siis me hakkame ettepanekud tegema, et siis me arutame nagu järgmise pool tundi, mis pool siis sõnastus võiks nagu välja nagu näha. Ja toiaks nagu seda konkreetselt joond, et kui on mingisugused konkreetsed ettepanekud, täpselt nagu Toomas ütles sõnastus olla siin edasi, et prooviks nad ikkagi nagu ennem nüüd ettevaimustada, sest et meil on väga keeruline neid siin volikogus hakata seda tegema, kui me seda probleemi ka ette näeme, siis üritakse seda sõnastust ka enne nagu peas. Me saaksime need teistugused sõnastused juba dokumentidesse sisse viia ja siis on volikogu otsustada, kumma sõnastus seda valib, aga siin jooksvalt hakata neid sõnastusi nüüd välja mõtlema, seda enam kui ei ole ka väga konkreetsed ettepanekud sõnastuse osas, siis väga keeruline. Et kas sa soovid aare, et seda sõnastust muuta ja ääretusele panna või mingi ettepanek teha seda sõnastuse osas või me lähme nagu olemas olema sõnastusega peale? Nii, see on küll ettepanek jah, et see on see selles lauses, et see ei ole arvestatud õpetajate palgakulude võimalikule uute rahastamiskeemidega. Minu ettepanek on, et ei ole arvestatud palgakulude võimaliku tõusuga. No see oleks nagu selgelt eestikeelselt arusaadav. Okei, et selline ettepanek on olemas, paneme selle ettepaneku hääletusele, et see sõnastus muutab. Palun ütle ise uuesti see. Ega ei ole arvestatud ka palga languse. Aga võib-olla tõusem. Ma ütleks siis selle niivisi üle, nii kui nii vaare välja pakkus, et alates 2016. aastat on arvestatud iga aastase palgatõusutõrgaise. Strateegia koostamisel ei ole arvestatud õpetajate palgakulude võimaliku tõusuga. Ja jäävad ära sõna uute rahastamiskeemide. Okei, paneme selle sõnastuse ääretusele. Kas kõik see sõnastust aru on vaja veel lugeda? Ei ole. Et paneme selle sõnastuse hääletusele. Kes on selle sõnastuse poolt? Palun anda käega märku. 16 poolt hääletus. Kes on vastu? Ära poolet nüüd. 1. Et seega on see sõnastus muudetud, aga paneme, kas on mingi küsimusi konkreetselt? Ei, kompli palju. Et ma uuriksin natuke elanike arvu poolt, et see on oluline asja, oluline küsimus, et proovisin ise leida statistika amet väljastab ainult esimese jaanuri seisuga minu, et ma tahtsin teada, kas kohalik omavalitsus peab seda ikka sagedamine ja lisaks enda registri ja lähtus statistika. Marge saab meid andmeid kvartali kuul ikkis saab. Pigem oli ka küsimus. Ta peab need andmeid välja korjama, ega see päris niivisi ei tule. Järve päringus on iga kuu lõikes saab muudatuse andmed, et kes on ära välja kirjutanud, kui ta mujal sisse kirjutanud, sest välja kirjutust ei eksisteeri. Sünnid, surmad, omavõtsus sisedet, aadressi muutused, need andmed tulevad iga kuiselt. Marge need teinid põhjusõnaga tavastik registrist. Mis need andmetega edasi tehakse? No, Marge saab neid nii palju töödelda, et me teame, palju meil mingi siis selle kuupäeva seisuga on võrreldes esimese jaanuari seisuga tavastus muutunud. Ja pidev operatiivne teale on olemas. No, ütleme nii, et väga kuu seda ei tehta,
ei väljavõtet teeb iga kuu seda küll, aga ta peab neid töötama sellel, et saada seda info, et see statistika ei jookse nii, et ta läheb nii kui sinna ja saabki sellise statistika palju see muutuda. Ma saan aru, et Redkopi lugi on see, et sa oled võimalik seda numbrit võib-olla varm teada. Üks asi on vahepeal teada ja mitte, et kui me veebikurumise valdkonnas tegeme, siis me vaatame iga tunniselt igasugused tulemusi, mis on, et Elva linna turunduse suurim tulemus ongi see elanik arv. Et kui ideaalis peaks minu mõelest ole see number digitaalse kellana seinada linna valitsuse kabinet, siis oleks näha, et peale teha. See on päris suur töö, et sa saad tegutada. Aga ja tegelikult alati aasta lõpudel see on oluliselt muutunud, et ta ei ole päris stabiilne protsess, et ta kogu aeg kas natuke kasvab või natuke kahaneb, et see kuude lõikes ta on süpteliselt kasvus, süpteliselt kahaneb. Kas on need küsimusi? Mis moodi te lõpete neid välja, mis näiteks Soomes töötab? Need, kes ei ole ennast registreerinud Soomes, jah, neid me ei võtagi välja. Aga need, kes on nüüd Soomes kuskil, ütleme, riigasetuses ennast käinud midagi palunud, siis need andmed jooksevad automaatselt Eesti rahvastiku registrisse, kuna Eesti ja Soome vahel on sõlmitud vastav leping. Ja siis jookseb kui meile ka, ütleb kui Marge võtab, no ta võtab alepakemisel kuskil esimesel kuupäeval eelmise kuu välja võtte, siis seal on juba märke, et noh, ongi palju ka neid, kes on Soome läinud, näiteks see aasta tuli nüüd sügisel tagasi näiteks viis last, kes läksid elu kogu lõppima, aga eelmine elukoht olin Soome. No Soome võib-olla võtta välja, Rootsi või Austraalia. Jah, neid praktiselt jah, ei tugi võtta välja, aga Inglismaalt tuleval andmed, ja Austraalias nii ei ole, aga Inglismaa Iirimaa neil on andmed on ka. Sellepärast rahvastikuregistri andmed ja statistikaameti andmed erinevadki kuskil, noh, Elva puhul kuskil 200-300 inimese võrra. Et statistikaamet lähtub siis sellest rahvaloendusest ja sealt saadud infost ja registri andmed pärinevadki otseselt sellest, kes on Elvasse sisse kirjutatud ja kes ei ole. Aga statistikaameti või see rahvaloendus andmed seal ju pidi panema kirja, et seda, mis see ei lume, kas sa oled sisse kirjutatud või mitte, et kas sa reaalselt elad siin või teises kohas. Et sellepärast need andmed erinevad. Kas on Elva linna eelarve strateegia kohta küsimusi? Kui küsimus ei ole, siis paneks nimetatud eelnõu hääletusele, kes on Elva linna eelarve strateegia 2015-2018 vastuvõtmise pool, sellise kuul kaks sõnastust sai siin muudetud ja me hääletasime läbi, ühte hääletatakse sai muudetud, eks. Et kes on sellisel kulul eelarve strateegia vastuvõtmise pool, palun anda käega märku. Nii, hästi, 17 poolt tähelt, nimetatud eelnõu vastu võetud.